Horas onma akka si Jagarun do akka labatanna. Si Jagarun ima lambang ni hasangapon. Saya na dua-dua na marudungulu. Naung jagar ditik nguluna. Bolo hitalak batak. Tuludo nata persita di ngulutta. Ima hagabiun amuraun hasangapon. Adora di nguluna nunga didai ima na pinasitanon. Perlu ima ihagabiun. Nabui na patupahon ada si Jagarun. Ima jolma akan gabi. Titir maranak, titir marburu, dohot marpahoppu. Na paling utama nang patorangokku di son bahwa si Jagarun bukanlah berhala, bukanlah animisme, bukanlah ada mistik atau misterinya. Tetapi si Jagarun adalah lambang atau ilustrasi atau contoh untuk menyampaikan pesan moral, permohonan dan doa kepada Tuhan. Si Jagarun adalah budaya, adat na binukan yang kau putta na berjulu. Jadi perpiak si Jagarun ibe adong tulung macam. Bolo nang marpahoppu di anak, marpahoppu di buru. Ipyak kuma posisinya pas di ujung ni, semua ujung ni nang marujung bolu. Alai bolo holan marpahoppu si anak dobe. Ibaim ma posisi ni si Jagarun ni, di siamun di semua ujung ni nang marujung bolu. Alai bolo holan pahoppu si buru dobe. Alai jarang don. Ibaim ma di sabula abirang ni semua ujung ni nang marujung bolu. Di sima di pihak si Jagarun ni. Orang gambar dong, manang ilustrasi, patuduhon, song dia, Jagarun ni saya na tuduh. Iya si Jagarun, di bama ingananna ima apam. Tubagasan apam umma sudi si Jagarun ni di pamasuk. Onma akka si Jagarun do akka labatanna. Apangon om melambangkan suat-suat manang ukuran suat-suat ni para datun del pengiludon tomat terbata asa sudi peparan ni nang merujungun aka jolma na jujur na mengikuti aka aturan unduk tu hukum adong eme na mardudu on lambang ni kemakmuran lambang kehidupan na melambangkan bahwa nama rujungului ador di nguluna dengan nguluna. Jadi tangiang don asa subi oparan ni nang marujungulun gabi jolma na berkecukupan jolma na sejahtera. Adong dibayar di si ima hariara saya haulubun lambang nang adong anak na bawa. Jadi hariaron bolu marborason na gudang boras na. Jadi sudia ka malu hidup do rotuson lama ngelulu. Gabi terdok mo gabi tempat perjuragatan. Maling ngulu. Gabi tangiang ni akka sidon na torok do to paparan na marujung ngului. Asa anggiat paparan ni na marujung ngului. Gabi jolma na berguna, na bermanfaat, na buwi maling ngulu tuna humaliangsa. Adong di si ima beringin. Beringin om melambangkan naung adong buruni na marujung ngului. Tongdo gabi persjuragatan nun bolo marboras beringin nun lomoro hani akka pidung mana porik lawangalang akka sebanganon. Del pengiludon tomat terbata asa sudi peparan ni nang marujung ngului jolma da bermanfaat. Tuakas tun na tawro. Songido adong di si opopu. Umara jani dudut. Bahwa nang marpahoppu ma na marujung ngulur. Jadi opopon sangat bermanfaat dong. Udang gua hanya manfaat ni opoppu. Jadi adong di si lijuang. Sada tumbuhan na batang na lurus. Selalu lurus ke atas. Adong pecabang na
tonggol ke lurus ke atas. Maksudnya di zon omma ada ilustrasi manang gambaran bahwa ngulun na ngulun lurus zon mana na jujur partigor. Jadi hasangapon ni na jujur naon mangihuk manyan ka poparanna yanakonna. Sudi ko si arah asa unang mago hasangapon ni adong sanggar. Ia sanggaron takas do taboton mang hau nakaledon nami oleolon bolun salugu murado musun nalugun alai dang pataw dangolo matibulo di omma namin gambarkan parang nguluni sipata turun sipata naik parang ngulunun gurang tantangan alai unang patah hati tetap tegar. So ni mana ingitun ni tanatorok tubo parani na juto. Boras nyon masilomoro hanya kaporik mangalang. Sade panggiludo tu sa tusanggar mak kaporik asa unang diganggu katanam-tanaman. So ni nang peparan neto. Saga bitul mana na bermanfaat berguna. Adong di sini basi hilap. Ia silapon daun na so kipas ma daun na agak lebar. Selalu hira na makila imana makila. Yang giok makirap sindadeo maju sinda jono. Diakka parhorason diakka kahagabiyon akka persaulian. Diakka sirokak ni tobdi. So ni majo di partikenon. Horas.